Pan fyddwch chi'n cadw'ch busnes eich hun, mae angen gwneud penderfyniadau a wynebu sialens newydd bob dydd. Fe all fod yn eitha unig ac efallai y byddwch chi'n teimlo bod chi'n boddi. Felly, yr ateb yw meithrin rhwydwaith cadarn o bobl i fod yn gefn i chi pan fydd ei hangen. A dyna'r allwedd. Mae adeiladu tîm yn golygu mwy na chyflogi pobl. Efallai mae'ch teulu a'ch ffrindiau yw'r tîm sy'n gefn i chi, neu gydweithwyr, cymheiriaid ym myd busnes a chynghorwyr proffesiynol, enghraifft eich cyfrifydd, eich cyfreithwr neu'ch rheolwr banc. Wrth eich busnes dyfu, bydd y rhwydwaith yma'n ehangu i gynnwys cymdeithion, pobl lawrydd ac is-gontractwyr, cyflenwyr ac efallai pobl y byddwch chi'n eu cyflogi hefyd. Mae gan bob un o'r bobl hyn sgiliau, gwybodaeth ac arbenigedd gwahanol i'w cynnig. Eich tasg chi yw ffrwyno'r rhain bydd eich busnes. Fe all pobl fod o fydd mawr i chi, ond fe allan nhw hefyd fod yn her weithiau. Mae'n gyfyn gyngor go iawn. Efallai y byddwch chi'n dweud, anghofiwch fe arhosai ar fy mhen fy hun. Mae'n bosib na dyna'r syniad gorau. Os ydych chi ar eich pen eich hun yn y busnes, mae'n siŵr eich bod chi'n gwneud y rhan fwyaf o bethau eich hun, ac yn y tymor hir, mae hynny'n mynd i gyfyngu eich potensial i dyfu. Felly, sut mae gwybod pa fath o bobl sydd eu hangen arnoch chi a beth y dylai'r bobl yma fod yn ei wneud? Dechreuwch drwy edrych yn ofalus ar y gwahanol swyddogaethau yn eich busnes a gweld a oes unrhyw beth y gallech chi ei ddirprwyo i rywun arall. Tasg ailadroddus efallai, enghraifft llwytho rhaglenni cyfrifiadurol newydd neu gofnodi derbyniadau a chodi anfonebau. Mae angen gwneud y pethau hyn i gyd, ond mae angen amser i'w gwneud nhw a dydyn nhw ddim yn ychwanegu gwerth at y busnes. Efallai fod na dasgau eraill sy'n drail ar eich amser neu sydd ddim o ddiddordeb i chi. Cofiwch, chi yw perchennog y busnes. Dylech chi fod yn canolbwyntio ar reoli'r busnes, ennill cwsmeriaid a chadw golwg ar y llif arian a'r materion ariannol. Fe ddylech chi fod yn gyrru'r busnes yn ei flaen a phopeth y mae hynny'n ei gynnwys. Fe all rhywun arall wneud y pethau eraill i gyd. Ar ôl i chi restru'r tasgau y gallai rhywun arall ei gwneud, gofynnwch i'ch hun pa mor aml y mae'n rhaid gwneud y tasgau hynny, os rhaid ei gwneud nhw'n rheolaidd o hyd. Ai rhywbeth dros dro neu rhywbeth sy'n codi o bryd i'w gilydd yw hyn, neu a yw'r rhywbeth mae'n rhaid i'w wneud unwaith yr wythnos neu unwaith y mis yn rheolaidd. Mae hyn yn helpu chi weld pwy sydd ei angen arnoch chi, cyflenwr, is-gontractwr, cydymaeth neu weithiwr efallai. Ydy hynny wedi gwneud i chi feddwl? Mae'n rhy hawdd o lawer i chi straffaglu ymlaen a gwneud popeth i'ch hun, neu fentro'n rhy gyflym i gyflogi rhywun. Mae dewisiadau eraill ar gael, felly meddyliwch ar gyfer beth mae angen help arnoch chi, ac wedyn ystyriwch y dewisiadau. Pob lwc!